safety bin တွေ့ကြိတ် safety bin safety bin air conditioner လေအေးပေးစက် air conditioner air conditioner bed အိပ်ယာ bed bed Anglepoise lamp ထောင်ကြိုးမီးအိမ် Anglepoise lamp Anglepoise lamp cot ကလေးကတင် cot cot crib ကလေးကတင် crib crib bedside table အိပ်ယာဘေးတွင်ထားသောဇပွဲ bedside table bedside table bookshelf စာအုပ်စင် bookshelf bookshelf bureau စာရေးဇပွဲ bureau bureau desk စာရေးဇပွဲ desk desk clock နိုင် clock clock electric fan လျှပ်စစ်ပန်ကာ electric fan electric fan pillow ခေါင်းအုံ pillow pillow dressing table မှန်တင်ခုံ dressing table dressing table table lamp ဇပွဲတင်မီးအိမ် table lamp table lamp mirror ကြည့်မှန် mirror mirror curtains ကလန်ကာ curtains curtains ironing board မီးဘူးတင်၍တိုက်ရသောအချက်အပြား ironing board ironing board television ရုပ်မြင်သံကြား television television telephone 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 TV stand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  sofa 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 carpet ကော်စော carpet carpet rug ကော်စော rug rug table ဇပွဲ table table blinds လိုက်ကခန်းစီ blinds blinds vase ပန်းအို vase vase grandfather clock မတ်တပ်နာရီကြီး grandfather clock grandfather clock radiator အပူဓာတ်ပေးကရိယာ radiator radiator window ပြတင်းပေါက် window window plug ပလက်ကောင် plug plug socket ပလက်ပေါက် socket socket chair ကလထိုင် chair chair lamp မီးအိမ် lamp lamp door handle တကားလက်ကိုင် door handle door handle stairs လေကား stairs stairs toaster ပါမုံမီးကင်စက် toaster toaster sink ပကံဆေးကန် sink sink tap ရေပိုက်ကောင်ဘုံပိုင်ကောင် tap tap faucet ရေပိုက်ကောင်ဘုံပိုင်ကောင် faucet faucet cup ခွက် cup cup
plate began plate plate toilet in the toilet toilet toothbrush သွားလိုက်တယ် toothbrush toothbrush bathtub ရေချိုးကန် bathtub bathtub hair dryer သပင်လေးမုတ်ဆက် hair dryer hair dryer stool ခွေးချေကုန် stool stool fridge ရေခဲတစ်တာ fridge fridge microwave ဟင်းနွေးစက် microwave microwave knife ဓား knife knife fork ခညင်း fork fork spoon ဇွန်း spoon spoon glass ဖန်ကွက် glass glass rolling pin မုံကျိတ်သောဒလိန်တုံး rolling pin rolling pin bottle opener ပလင်းဖွင့်ကရိယာ bottle opener bottle opener towel ညနေတုပ်ပဝါ towel towel toothpaste သွားလိုက်စေ toothpaste toothpaste washing machine အဝတ်လျှော်စက် washing machine washing machine dishwasher ပကံဆေးစက် dishwasher dishwasher vacuum cleaner ဖုံးဆုပ်စက် vacuum cleaner vacuum cleaner bucket ရေပုံ bucket bucket rubber gloves rubber လက်အိတ် rubber gloves rubber gloves mop ကြမ်းတိုက်အဝတ်ထုပ် mop mop light bulb မီဒီ light bulb light bulb torch လက်နေဓမီ torch torch wallet ပတ်စံအိတ် wallet wallet purse မိန်းကလေးကိုင်ပတ်စံအိတ် purse purse handbag လက်ကိုင်အိတ် handbag handbag key တော့ key key scissors ကက်ကြီး scissors scissors ruler ပေတံ ruler ruler pen ဘောပံ pen pen light switch မီခလုံး light switch light switch suitcase ခရီးဆောင်အိတ် suitcase suitcase plant အပင် plant plant bin bag အမိုက်အိတ် bin bag bin bag toilet roll toilet paper အိမ်သာသုံးစက္ကူလိပ် toilet roll toilet roll toilet paper toilet paper soap ဆပ်ပြာ soap soap comb ခေါင်းဘီ comb comb
shower ရေချိုးရာတွင်သုံးသောရေပန်း shower shower wardrobe ဘီရို wardrobe wardrobe closet ဘီရို closet closet duvet ငှက်မွေးကွန်ကပ် duvet duvet ladder လှေကား ladder ladder hammer တူ hammer hammer screwdriver ဝအူလဲ screwdriver screwdriver saw လွှ saw saw ashtray ဆေးလိပ်ပြာကွက် ashtray ashtray fire extinguisher မီးသတ်ဆေးဘူး fire extinguisher fire extinguisher scale ချိန်ခွင် scale scale first aid kit ရှေးဥသူနာပြုကိရိယာအဆုံး first aid kit first aid kit painkiller အကိုက်ခဲပျောက်စေ painkiller painkiller apron ရွှေဖုံးခါးစီအဝတ် apron apron chopping board စနေတော့ chopping board chopping board bowl ပကံလုံး bowl bowl door တကား door door blanket ဆောင်း blanket blanket bed sheet အယခင် bed sheet bed sheet cupboard ကြောင်အိမ် cupboard cupboard hanger အင်ဂျီချိတ် hanger hanger candle ဖယောင်းတိုင် candle candle jug ရေကရာ jug jug kettle ရင်နွေးအို kettle kettle broom တပြက်စီ broom broom dustpan အမိုက်ကော်ပြာ dustpan dustpan iron မီးဘူး iron iron ခုဆိုရင်တော့ household items လို့ခေါ်တဲ့အိမ်မှာသုံးတဲ့ပစ္စည်းလေးတွေကိုသူ့ရဲ့အင်္ဂလိပ်စကားလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ရင်းနဲ့ကိုတွဲပြီးတော့မှတ်မိသွားလိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်။အခုလိုမျိုးအင်္ဂလိပ်စာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဗီဒီယိုကောင်းလေးတွေကိုလေ့လာဖို့ဆိုရင်တော့ကျမတို့ရဲ့ English Notebook Channel လေးကို Subscribe လုပ်ထားပြီးတော့အမြဲတမ်းစောင့်ကြည့်လေ့လာပေးနေဖို့မမေ့ပါနဲ့နော်။နောက်ထပ်စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ဗီဒီယိုပေါင်းများစွာနဲ့ပြန်လာခဲ့ပါမယ်ရှင်။ See you all in the next video. Bye bye everyone.